Good serve, good serve. Good serve, good serve, Rias. Good serve. Oh! Good spike, good spike. Nick, got up one. Good serve, good serve. Defense. Good spike on Topas. Score. 4-2, 4-2. Oh! Good spot. Up there! Final, final, 15. Good serve, good serve. Oh. Good score, 8-7. YouTube, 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 YouTube. Team me foul play ika? Team me pwan foul play? Give me my ice cream. Finally. Yeah.